menahan marah itu sampai dihitung waktu misalnya 1 jam, tapi manfaatnya itu menolak bala dan menolak masalah yang tiada terhitung jamnya. Hanya orang yang tawadhu yang dihina tidak tersinggung. Hanya orang yang tawadhu yang dapat masalah menyadari bahwa wajar dia dapat masalah karena dia banyak dosa, banyak kesalahan. Maka dalam menjalani hidup inya nang tawadhu itu tadi selalu menerima apapun bentuk kehidupan, hingga bila hatinya mau menerima, tenanglah jiwanya, tenanglah hatinya. Orang yang sombong bila dihina tidak terima. Orang yang sombong bila dapat bala, dapat musibah, pasti sakit hati. Karena orang sombong dapat masalah, dapat musibah itu kalah dengan orang yang diharatinya. Jaka bangkrut kalah dengan orang yang diagakinya sugih. Jakanya hilang kekuatannya, kalah inya dengan orang yang diagakinya pintangan kekuatan. Jaka bungas nang disombongakannya dapat musibah, gangan terbalik ke muha. Rasa kalah itu kada diterimanya, sakitlah hatinya, kecewalah hatinya. Orang yang sombong hidupnya penuh dengan kekecewaan. Orang yang tawadhu hidupnya penuh dengan kebahagiaan. Wa qala Ayyub hilmu sa'atin yadfa'u syarran katsira. Menahan marah itu sampai dihitung waktu misalnya 1 jam, tapi manfaatnya itu menolak bala dan menolak masalah yang tiada terhitung jamnya. Sejam bekalah, tapi ujungnya baik dan bagus. Daripada melawangi, mengalahi, membalas kejahatan orang, maka bersambung kisah. Artinya kada menyelesaikan masalah. Wajtama'a Sufyan ats-Tsauri wa Abu Huzaimah al-Yurbu'i wal Fudail bin Iyad. 3 wali berkumpul. Pertama Sufyan Tsauri, kedua Abu Huzaimah al-Yurbu'i, ketiga Fudail bin Iyad. Fatadzakaru, lalu mereka mudzakarah ilmu. Yang mereka bahas khusus az-zuhd, bab zuhud. Fa'ajma'u, bertiga sepakat, ada yaitu keputusan yang mereka ambil, anna afdalal a'mal al-hilmu indal ghadab was-sabru indal jaza. Bahwa amal hati yang paling banyak pahalanya yaitu kada dikuasai marah, bahkan inya nang menguasai marah, inya nang maatur marah, bukan marah yang maatur dan marasuk inya.
Kan orang yang dikuasai marah tuh kerasukan, hamok kada kakaruan, piring, cangkir, kucing, lacungan sampai kepada kadang-kadang rumah dicuculnya. Itu orang kerasukan marah, kada kawa lagi mengontrol dan menguasai marah. Nah, orang yang paling gonol pangkatnya, gonol dan banyak upahnya, ialah orang yang kawa menyetel marah. Bahkan inya yang jadi imam maatur marah itu, marah yang bujur dan marah nang kada bujur kawa dipilahnya. Wasabru indal jaza, dan mau menerima ketika bala musibah datang. Orang yang kawa menahan marah, di antara sababnya, di antara latihannya, mau menerima bala dan musibah. Orang yang menerima dan mahakuni lawan bala, maka orang itu kawa menjawab masalah. Orang yang kawa menerima dan mahakuni lawan bala ialah orang yang paham lawan itu bala. Orang yang paham dan mengerti lawan itu bala ialah orang yang berpikiran positif terhadap bala. Orang yang berpikiran positif terhadap bala ini orang yang paham. Orang yang paham inilah orang yang mahakuni datangnya bala dan musibah. Jaka sakit parut datang dalam hidupnya, kawa inya mahakuni, kawa inya menerima. Kenapa jadi kawa mahakuni dan menerima? Karena paham. Apa yang dipahamnya, inya memaham dengan pikirannya yang bersinar dan bercahaya, yaitu di dalamnya ini ada kebaikan. Itu yang dipahami. Di dalam sakit parut ini ada kebaikan. Di dalam sakit parut ini dosa-dosanya diampuni Tuhan. Itu di antara kebaikan ini. Justru karena berpikiran positif, sakit parut tadi dihakuninya, ditarimanya, dan malah disambutnya, dihormatinya. Marhaban ahlan wa sahla, marhaban bi syi'aris salihin. Waktu inya sakit parut, inya menerima dan mahakuni karena paham. Paham terhadap bahwa bala sakit parut ini mengandung kebaikan-kebaikan, maka dihakuni dan diterimanya. Waktu inya berobat, itu hanya melaksanakan syariat sahaja. Apa yang diinginkannya tidak ada selain hanya melaksanakan tugas. Apakah terpikir oleh inya hendak sehat? Ada. Apakah ada yang ditunggu-tunggunya yaitu sehat? Kada. Terus apa yang diinginkannya dengan berobat? Hanya melaksanakan tugas. Perlukah inya lawan sehat? Memang perlu. Tapi kenapa jadi berobat?
malah kadang menghendaki lawan sehat, hanya melaksanakan tugas karena inya maha kuni garing itu, karena inya menerima lawan garing itu. Garing disambutnya, dihormatinya malah. Tetapi karena syariat dan perintah berlaku, berobat bila kawa. Apabila sembuh, alhamdulillah. Apabila kada sembuh, hatinya kada pusing, hatinya kada kecewa, maka marah tertutup sama sekali dalam hatinya. Jadi sifat marah kada muncul, sifat marah kada timbul. Kenapa? Karena inya beobat tadi hanya melaksanakan tugas. Hendak ampihkah mun dibari jinya hakunai, mun kada papa undama hakuni, undama narima. Kenapa jadinya wahakun dan menerima? Karena unda memaham di dalamnya ini kebaikan. Siapa yang kada hendak kebaikan? Apa bentuk kebaikannya? Tuhan mengampuni dosa unda. Lalu di dalam agama diistilahkan dengan sobar. Orang yang sobar, orang yang menerima bala. Orang yang sobar, orang yang maha kuni lawan bala. Selama pemahaman positif itu ada, sobar tak ada batasnya. Selama pemahaman terhadap hikmat dan kebaikan itu ada, selama itu sobar akan diamalkannya. Nyamah kuni lawan apapun bala. Bahkan mereka menulis di dalam kitab akhlak, wurudul faqat a'yadul muridin. Datangnya bala dalam hidup orang yang mengerti, lawan itu bala, bagi mereka itu hari raya yang hakiki. Karena hari raya ialah hari di mana dosa diampuni. Hari raya di mana hari segala amal kebaikan diterima dan dipuji. Kapan itu mereka rasakan? Ketika bala dalam hidup datang kepada mereka. Marhaban, ahlan wa sahla, marhaban bisyi'aris salihin. Jadi hasilnya tiga wali ini bependeran jar bubuhannya kita ini supaya jangan penyangitan, belajar mengerti dengan positif. Itu aja hasilnya. Dan itu amalan mengerti dengan positif, kada marah jadinya afdalul a'mal, paling banyak pahala, paling cepat meninggikan pangkat dan kedudukan. Besar bujur juga apa enggak? Kita ini kada mengerti, lalu perasa kita najar hujan pulang, lalu mulai dah api marah menyala tuh. Panas pulang, lalu aja tak hendak naik deh emosi tak. Kadang-kadang bisa menimbul langsung emosinya, pungol banar. Mulai dah banyarak kompor. Tumat lagi meladum nak. Kenapa? Inya kada paham. Inya kada paham. Panas itu inya kada paham. Hujan itu inya kada paham. Justru kada paham, kada hakun inya menerima. Lantaran kada terima panas, kada terima dingin, hamok. Hamok tuh besepupu sakalian sudah lawan penyangitan. Bisa beding sanak tak? Mun beding sanak kurang lebih busia kambar lah. Ngetok lawang
jam ada dibukai bini. Nang kawa menahan marah itu orang yang menerima. Yang kawa menerima bini kada membukai orang nang mengerti. Nang kawa mengerti orang nang pikirannya positif. Selama pikiran positif di kepala, di hati hadir, selama itu pengertian akan timbul. Selama pengertian timbul, selama itu sobar akan kawa diamalkan. Dan selama sobar, maka selama itu marah kada akan timbul. Tuh. Ya setengah jam nih dibukainya oleh nang bini mata. Ini menampayakan sudah hanyar bangun guring menunggui kesian. Kada hendak pangguring, cuma mata liwar mengantuk, taguring lawan baguring lain. Ada sadar diri lagi, jadi kada tapi mendengar ketokan laki nih. Lalu ay membukai, langsung pulang berucap, ibah nang mata nang kabur-kabur nih. Karela ulun, teguring. Sudah nek, sudah mata kayak ini nah, minta rela pulang. Hah? Ya kan? Semua itu mata kayak ini nih, lawan minta rela tidak berguna kalau orangnya kada penyabar. Kalau nang lakinya tadi kada sabar. Sudah berucap gini, entar rela ulun teguring. Iya tuh telinga dia enak di mana? Ugandah sudah rumah, untung ada kucucul. Kenapa? Karena inya merasa bahwa inya itu harus dikabulkan terus hajatnya. Inya itu harus dikabulkan terus hajatnya. Jadi bila maksud inya itu bila mengetuk tuh 3 kali aja harus bangun bila kada tempilingnya. Bilanya sudah bersuara yang langsung menyasah, bila kada tinjaknya. Inya hendak mengatur alam semesta. Jadi dalam kitab tasawuf itu disebut dengan hubbul jah, hendak jadi Tuhan. Jadi semuanya orang ini tunduk lawan inya. Apa jar inya nama menguasai. Inya hendak menguasai. Jadi orang pun belum lagi berpuruk tapi kesian buka dah di kiau. Wah senanginya. Model hendak menguasai itu bang lawan alam semesta. Iya nang lalu gerunumnya rancak, penyanyitannya liwar. Nah hujan pulang. Nah panas pulang. Kehendaknya langit itu masihnya. Kehendaknya mereng sedikitnya aspal bemamai. Nang kada cocok nih lawan liurnya mamainya. Ini hubbul jah, milkul qulub. Inya hendak menguasai hati orang, pikiran orang. Orang seberatan tunduk lawan ini. Jadi Tuhan. Sedikit ya kada cocok lawan liurnya hamok. Penyanyitan. Kenapa? Nyana jadi Tuhan. Maka dari karena itu mengerti itulah jalan keluar daripada masalah. Jadi masalah tuh kada ada masalah. Terlambat bini membukai, orang mengerti. Belum lagi bini bepada sudah setengah kasap. Setengah kasap dehnya. Mungkin biniku hanyar teguring. Nah, husnudzon itu setengah kasap sudah. Mungkin dinya biniku ini hanyar teguring. Mungkin biniku ini kada mendengar. Positif tadi pang berpikirnya. Pang mengeluari bini terbukti pulang. Tarela yang lun hanya mengguring. Datang mau mencium tangan laki, jadi jeneng laki. Kada apa-apa sayangnya. Ini orang sabar, ini orang sabar. Ini orang mengerti. Kada ada naik panasnya tuh kada.
apinya kada menyala, jadi sesengot kada luyuh. Sesengot kada luyuh. Nah, ini akhlak.